Annem bey dedi babama, kalk hele. Teyzesi coşmuş yine. Yaldızına bak şu davetiyenin, en pahalı oteli tutmuş işte. Dalga geçer gibi bir de diyor ki mutluluğumuzu paylaşın. Neyi paylaşalım, menemendeki o son yumurtayı mı? Babam televizyona baktı, duymamış gibi yaptı, kumanda ile oynadı. Sana diyorum, başımızı kuma gömmekle bu işler hiçbir zaman olmadı. O düğüne gidilecek, takı takılacak, el alem susturulacak dedi. Babam derin bir nefes aldı, omuzları bir santim daha çöktü. Annemin imalı lafları, babamın sessizliğiyle günler geçti. Komşunun kızı gelin oldu. Damat tarafı 5 bilezik takmış. Bizim bir çeyreğimiz var. O da kefen parası, yazık. Milletin içinde rezil olacağız bak. Demedi deme sakın. Sonra o dolap açıldı. O naftalin kokulu mezarlık. Bir gazi üniforması gibi çıkarıldı. Babamın tek takımı. Kumaşı ütüden parlamış, omuzları sarkmış yorgun bir zırh gibi. Annem sirkeli suyla sildi, havalandırdı, bir mucize bekledi, yeni gibi oldu değil mi dedi. Babam sadece öksürdü. Benim için de bayramlıkla çıktı ortaya. Soluk soluk, paçaları bileğimle dizim arasında arafta kalmış bir pantol. Yakası annemin çamaşır suyu ile giriştiği savaştan mağlup ve o ayakkabılarım altındaki bir kör delikti. Kapladı babam bir parçayla, eski kamyon lastiğinden kestiği ama içindeki o karton. İlk ıslaklıkta eridi. Her adımda ayağım o boşluğa bastı, ruhum o delikten dışarı. Düğünden bir gün önce o küçük loş kuyumcu dükkanı. Babam çıkardı cebinden terden nemli buruşuk paraları. Saydı bir daha saydı, sanki saydıkça çoğalacakmış gibi. Kuyumcunun küçümseyen bakışları altında en küçük altın istedi. Kırmızı kadife kutu, bizim gururumuzun tabutu. O küçük altın o ayki meyveydi, ayakkabıma bir umuttu. Ama diyordum ya bizler bir şeyi unuttuk, ya da bir şey bizi epeydir fena halde unuttu. Salona girdik, ışıklar, gürültü, sahte kahkahalar, akrabalar, hoş geldiniz derken bizi süzen o radarlar. Elbisemizin sönüklüğünü, ayakkabımızın püsküllüğünü, annemin yanakları gerildi, bir profesyonel gibiydi tebessümü ve babam. Babam o gece başka bir adama dönüşmüştü. O suskun, o yorgun adam gitti, yerine bir şaklaban geliverdi. Herkesle tokalaştı, yersizdi şakaları, halaya ilk o katıldı, neşesi bir kamuflajdı. Ve o an geldi takı merasimi, ismimiz okunmuştu. O utanç podyumunda babamın elinde küçük bir kutu. Teyzemin yakasına bir utanç madalyası gibi taktı çeyreği, hayırlı olsun dedi. İncelmişti sesi. Tam o an arkamızdaki zengin dayım sahneye çıktı. Elindeki beşi birliği bir kupa gibi kaldırdı. Şıngırtatarak göstere göstere teyzemin yakasına taktı. Gelinliğin içinde yüzündeki gülümseme artık gerçekti. Ve babamın o yakalandım ifadesi. Hepsini gördüm, masamıza döndük, babamın maskesi düştü. Önündeki asitli boyalı içeceğin baloncuklarını izledi. Sanki bütün gururu o sönen baloncuklar gibiydi. Aniden annem fırladı yerinden, bir yaydan boşanmış gibi. Piste attı kendini, fakat bu bir dans falan değildi sanki. Bir isyandı, deliceydi, bir sinir kriziydi bu. Kollarını havaya kaldırdı, o yorgun bedenini. Müziğin o umursamaz ritmine karşı bir kalkan gibi savurdu. Güldü evet, ama kahkahası bir yardım çığlığı gibiydi. Gözleri kapalıydı ama biliyorum o gözlerin arkasında ödenmeyen faturalar, kiralar, taksitler vardı. Terini silmeden makyajı akarak döndü kendi çaresizliğinin etrafında. Defalarca döndü durmadan, kollarını birer kamçı gibi savuruyordu şimdi. Ayaklarını yere bir mahkum gibi vuruyordu işte. Dişlerini sıkarak gülümsüyor, kahkahası yankılanıyordu salonda. Halay başı yanından geçerken yol verdi ona. Durup onu izledi göbek atanlar pistin ortasında. Ona görünmez bir çember açtılar, bir delilik adası yarattılar. Kadife